olmak üzere sigara içmek yasaktır ve tuvaletlerde duman dedektörü bulunmaktadır. Bu kurallara uyulmaması durumunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yürürlükteki yasal düzenlemeler uyarınca idari para cezası uygulanacağını önemli hatırlatırız. Teşekkür ederiz. Cabin crew number position please. Dear passengers, for everyone's safety, it is required all passengers to comply with posted placards and illuminate information signs located throughout the cabin. In addition to the cabin crew members' instructions, if you are seated in the seat with the seat storage, emergency exit first row, please follow crew instructions and place your baggage, all those items in your headbands provided. Please give the cabin crew your full attention as you take safety picture of this Airbus A221 aircraft even if you are a very flyer. This aircraft is equipped with emergency exits. They are clearly marked with signs are located. 2x front of the aircraft, 4x middle of the cabin, 2x rear part of the aircraft. Your cabin crew is pointing your nearest exits to you now. For emergency exit required your exits, your cabin crew is pointing this at you now. Please look now for your nearest exits. Bear in mind it might be behind you. In the event of evacuation, leave all luggage behind. Take care of your high-heeled shoes and take the shot that may damage the slide. And evacuate using nearest available exits. Please watch out to fasten, adjust, and unfasten your seatbelt. It must be fastened whenever the seatbelt signs are on. And come and keep it fastened throughout the flight. If there is a change in cabin pressure, must act as a rod panel above your head. Stay in your seat and pull the mask towards you. This will start the flow of oxygen. Remove your personal protective face mask before the oxygen mask. Place the oxygen mask over your mouth and nose and breathe normally. Adjust the bed to secure it. Remember to place your own mask before helping others. A life vest located underneath your seat. In the event landing of water, restrained by the cabin crew. Remove the life vest from its pouch and put it over your head. Put the strap around your waist. Fasten at the front and tighten by pulling the tab. Once you're outside the aircraft, inflate the life vest by pulling the red toggles as shown. If it fails to inflate, only stepping up below into these tubes. A safety card is located in the seat pocket in front of you. Please study it carefully as it contains important information regarding exit routes, oxygen mask, life vest and the breast position you must adopt in case of emergency landing. Cabin crew number, final check. Please ensure your seat belts are fastened and clearly visible for the crew. Thank you for attention. Thank cabin crew. Sayın yolcularımız, emniyetimiz için tüm yolcuların kabin talimatlarına ilave olarak kabin boyunca yalan plakartlar ve ışıklı lokasyon işaretlerine uyması gerekmektedir. Acil çıkış ve ilk sıra gibi saklamanın kısıtlı olan bir koltukta oturuyorsanız lütfen kabin talimatlarına uyunuz ve bagajlarınızı, dağılabilir eşyalarınızı başüstü altlarına yerleştiriniz. Sık uçan yolcu olsanız dahi Airbus 301 uçağının emniyet özellikleri aktarılırken kabin ekibine dikkatinizi veriniz. Uçağımızda 8 adet acil çıkış bulunmaktadır. Bunlar acil çıkış şartıyla belirtilmiş olup yerleri, ikisi uçağın ön bölümünde, 4'ü kabinin orta bölümünde, ikisi uçağın arka bölümündedir. Şimdi en yakın acil çıkışlar kabin ekibisi tarafından sizlere işaret edilmektedir. Acil bir durumda yerdeki ışıklar çıkışı yönlendirecektir. Kabin ekibisi tarafından sizlere işaret edilmektedir. Tahliye durumunda lütfen tüm bagajlarınızı geride bırakın. Yüksek tüplü ayakkabılarınızı veya slayta zarar verebilecek kesici eşyaları çıkartın ve en yakın çıkış olarak uçağa tahliye edin. Kemeriniz gösterilen şekilde bağlanır, beyninize göre ayarlanır ve açılır. Kemerin ikazları yandığı süre boyunca bağlı bulundurulması ve uçuş boyunca bu şekilde muhafaza edilmesi gerekmektedir. Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın üzerine bulunan oksijen maskeleri panelden düşecektir. Koltuğunuzda kalın ve maskeyi kendinize doğru çekin. Bu oksijen akışını başlatacaktır. Maskeyi takmadan önce kişisel koruyucu yüz maskenizi çıkartın. Maskeyi ağzınızın ve burnunuzun üzerine yerleştirin ve band ayarlayarak normal şekilde nefes alın. Başkalarına yardım etmeden önce kendi maskenizi takmayı unutmayın. Cahiliniz oturduğunuz koltuğun altındadır. Suya inişlerde ve kabin ekibine talimat verildiğinde cahilin çantasından çıkartın ve başınızın üzerinden geçirin. Kayışı belinizden geçirin. Ön tarafa sabitleyin ve çekerek belinize göre ayarlayın. Cahillikleri gösterilen şekilde kırmızı ipleri çekerek uçak dışında şişirin. Şişmezse şişme bosunu kullanabilirsiniz. Emniyet kartı önünüzdeki koltuk cebindedir. Herhangi bir acil inişe karşı acil çıkış yönleri, oksijen maskeleri, cahillikleri ve çarpı pozisyonunda içeren önemli bilgilerin bulunduğu emniyet kartına durum uyumu sağlamak adına dikkatlice inceleyiniz. Şimdi kabin ekibimiz son kontrolleri yapmaktadır. Lütfen kemerinizin bağlı ve kabin ekibinden görevli şekilde olduğundan emin olunuz. İyi uçuşlar dileriz.
dear passengers, all electronic devices should not be activated in flight mode. Devices without flight mode must be switched off for entire flight. Sayın yolcularımız, tüm elektronik cihazlarınızın şimdi uçuş moduna alındığından emin olunuz. Uçuş modu özelliği bulunmayan elektronik cihazlarınızı uçak içinde bulunduğunuz süre boyunca kapalı muhafaza etmeniz gerekmektedir. Teşekkür ederiz. Good.